Wel, helo, a dyma ni ym rhan nesaf ein stori ni. Ac os ydych chi'n cofio, roedd y stori wedi mynd fel bod y teulu Eloi wedi tyfu y denydd, a'r hoiaid wedi tyfu breichiau ac tyfu yn dal fel maint y teulu. Mae'n rhaid mai ti'r adeg yma penderfynais i yn ôl y fy nghatref fy hunan, godi'r ffôn i gael gair y Philip. Ro'n i eisiau gweld a oedd y teulu yn iawn. Helo, meddyn ni. Meddai llais y pen arall. Pwy sy yna? Gyfynais. Chwac, chwac, meddai. Philip, meddyn ni. Ai ti sy yna? O, paid wir, meddyn ni. Yna daeth sŵn rhyfedd iawn. Roedd e fel y deryn yn chwerthin. Roedd y ffôn i lawr yn gyflym. O, y bus hyd na, llefais. Beth mae e wedi wneud i'n ffrindiau i? Chi'n gweld nhw ar y ffôn. Y noson honno tra roedd Mr a Mrs Eloi a Philip a William yn ceisio cysgu yn y nyth uchel, dechreuodd gwynt mawr godi. Siglodd y goeden o naill ochr i'r llall ac roedd pawb hyd yn oed Mr Eloi yn poeni y byddai'r nyth yn syrthio i lawr. Yna daeth y glaw. Bu'n bwrw a rhedodd y dŵr i mewn i'r nyth a gwlychu pawb yn wlyb difyrol, ac roedd hi'n noson ddiflas iawn. O'r diwedd, daeth y bore a'i hael cynnes. Wel, meddai Mrs Eloi, diolch i'r drefn bod hynny ar ben, dwi byth eisiau cysgu mewn nyth eto. Cododd ac edrychodd dros yr ymyl. Help, gweiddodd. Edrychwch i lawr fanna. Be sy yng nghariad i, holodd Mr Eloi. Cododd ac edrych dros yr ymyl. Cafodd sioc ei fywyd. Ar y llawr o dan nhw, roedd y 4 hoiaden enfawr mor dal a dynion, ac roedd 3 ohonyn nhw'n dal drilliau yn ei dwylo. Roedd drill Mr Eloi gan un, roedd drill Philip gan un, ac roedd drill William gan un. Roedd y drillau i gyd yn pwyntio'n syth at y nyth. Na, galwodd Mr a Mrs Eloi gyda'i gilydd. Peidiwch â saethu, please, peidiwch â saethu. Pam lai, gyfynnodd un o'r hoiaid. Hi oedd yr un heb drill. Rydych chi bob amser yn saethu ato ni. O, ond dydy hynny ddim yr un peth, meddai Mr Eloi. Mae hawl dyn ni i saethu hwyaid. Pwy sy'n rhoi hawl i chi? Gyfynnodd yr hoiaden. Rydyn ni'n rhoi'n hawl i'n gilydd, atebodd Mr Eloi. Braf iawn, meddai'r hoiaden, a nawr ydyn ni'n rhoi hawl i'n gilydd i'ch saethu chi. Roedd yn wedi bod wrth fy modd yn cael gweld wyneb Mr Eloi bryd hynny. O, please, gweiddodd Mrs Eloi. Mae fy nai blentyn fach i fyny fan hyn gyda ni. Byddech chi ddim yn saethu fy mhlant i. Ddoi, fe saethwch chi fy mhlant i, meddai'r hoiaden. Fe saethwch chi fy 6 plentyn i, bob un. Wna i byth wneud eto, gweiddodd Mr Eloi. Byth. Ydych chi o ddifri? Gyfynnodd yr hoiaden. Ydw wir, meddai Mr Eloi. Saethai byth hoiaden arall tra byddai byw. Dyw hynny ddim yn ddigon da, meddai'r hoiaden. Beth am geirw? Wna i unrhyw beth ddwedwch chi, ond i chi roi'r drilliau na i lawr, gweiddodd Mr Eloi. Saethai byth hoiaden na charw nag unrhyw beth arall eto. Rowch chi eich gair i ni, meddai'r hoiaden. Gwnaf, meddai Mr Eloi. Newch chi daflu eich drilliau i ffwrdd, gyfynnodd yr hoiaden. Fe dorau nhw'n deilchion, meddai Mr Eloi, a fi dim angen i chi fy ofni i na fy nheulu byth eto. Da iawn, meddai'r hoiaden. Fe gewch chi ddod i lawr nawr, a gyda llaw. Gai eich longyfarch ar nyth. Mae'n eitha da am ymdrech gyntaf.
Camodd Mr a Mrs Elwy a Philip a William o'r nyth a hedfan I lawr. Yn sydyn, aeth popeth yn dywyll o flaen eu llygaid, ac roedden nhw methu gweld dim. Ar un pryd daeth teimlad ryfedd drostyn nhw I gyd, a chlywon nhw wynt mawr yn chwythu yn eu clustiau. Yna, dyma'r diwch oedd ei flaen nhw. Ei llygaid yn troi yn las, yn wyrdd, yn goch, ac yna'n aur. Ac yn sydyn, dyna lle roedden nhw, yn sefyll mewn heulwen lachar hyfryd yn ei gardd ei hunain, wrth ymyl eu tŷ ei hunain, ac roedd popeth yn ôl fel arfer unwaith eto. Ydych chi'n gweld nhw'n ôl yn bobl eto? Mae ein hydenydd ni wedi mynd, gwaeddodd Mr Elwy, ac mae ein brwychu ni wedi dod nôl. A dydyn ni ddim yn bit o ragor, chwarddodd Mrs Elwy. O, dwi'n mor falch. Dechreuodd Philip a William dawnsio'n llawen. Ydych chi'n gweld nhw'n dawnsio. Yna, fry uwch eu pennau, clywon nhw hoiaden wyllt yn chwacian. Drychodd pawb I fyny a gweld y 4 aderyn yn hardd yn erbyn yr awyr las, yn hedfan yn agos at ei gilydd ar ei ffordd yn ôl i'r llyn yn y goedwig. Mae'n rhaid mai tua hanner awr wedyn y cerddais I ardd y teulu Elwy. Roeddwn I wedi dod I weld sut roedd pethau'n mynd, a rhaid I mi gyfadde fy mod i'n disgwyl y gweithaf. Wrth y glwyd, dyma fi'n aros a syllu. Roedd hi'n olygfa ryfedd. Yn un cornel, roedd Mr Elwy'n malu'r 3 drill yn deilchion a morthwyl enfawr. Mewn cornel arall, roedd Mrs Elwy yn rhoi blodau hyfryd ar 16 o dwmpathau bach o brydd. Cefais wybod wedyn, mae beddau'r hoiaid oedd wedi saethu diwrnod cynt oedd yr rhain. Ac yng nghanol y buarth, safai Philip a William, a sach o falus gorau y tad wrth ei hymyl. O'i cwmpas, roedd hoiaid, colomenod, sgithanod, adar y to, sawl robin, ehedyddion, a llawer o adar eraill nad o'n i'n ei hydnabod. Roedd yn bwyta'r barlus, roedd y bechgyn yn ei wasgaru fesel lon llawn. Ydych chi'n gweld? Bore da, Mr Elwy, meddwn ni? Rhoddodd Mr Elwy ei forthwyl I lawr ac edrych arnaf. Nid Elwy yw fe enw ragor, meddai, yn rhydedd i'n ffrindiau priog. Dwi wedi newid o Elwy I Wy. A Mrs Wy ydw I, meddai Mrs Elwy. Beth ddigwyddodd gyfynais? Roedden nhw fel petai nhw wedi mynd yn hollol hirt ill 4. Yna, dechreuodd Philip a William adrodd y stori I gyd. Pan oedden nhw wedi gorffen, meddai William, edrych, dyna'r nyth. Welid I fe, reit ar frig y goeden, dyma lle gysgon I neithiwr. Fi adeiladodd y cyfan fy hun, meddai Mr Wy yn falch. O brigyn ohono. Os nad wyt ti'n credu ni, meddai Mrs Wy, cer I mewn i'r tŷ a chael cip ar y stafell ymolchi. Mae'n llanast. Llenwa nhw bath reit i'r ymyl, meddai Philip. Mae'n rhaid I bod nhw wedi bod yn nofio ynddo droi'n nos, ac roedd plu hobman. Mae hwyaid yn hoffi dŵr, meddai Mr Wy. Dwi'n falch iddyn nhw gael amser da. Ar hynny, o rywle draw wrth y llyn, daeth sŵn bang mawr. Mae rhywun yn saethu, gwaeddais. Jim Cooper yw e, meddai Mr Wy. Fe ai dri mab. Mae'r teulu cyfan wrth ei bodd yn saethu. Yn sydyn, dechreuais I wylltio. Yna, teimlais yn boeth iawn. Yna, dechreuodd blaen fy mis oglais yn ofnadwy. Gallwn deimlo'r pŵer yn dod yn gryfach o hyd y tu mewn I ni. Troes ar dechrau rhedeg tuag at y llyn cyn gyntyd ac y gallwn.
Hei, gwaeddodd Mr Roy, beth sy'n digwydd? I ble roi ti'n mynd? I ddod o hyd i'r teulu Cooper, atebais. Ond pam? Fe gewch chi weld, meddyn ni. Fe fydden nhw'n nythu yn y coed heno, bob un ohonyn nhw. A dyna diwedd y stori. Stori am y ffaith mae rhaid i ni gofalu am ein gilydd a trin pawb yr un peth anifeiliaid ein gilydd a bod pawb ar hawl i fyw. Stori rhyfedd iawn gyda pawb yn swopio ond gyda neges cryf. Gobeithio chi wedi mwynhau. Hwyl am y tro.